Monri. Ibu. Ibu. Pura dicete manre. Oh iya. Pakkolingi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak Pimpinan Pondok Pesantren Al-Wahid, Bapak Doktor, sehat ki, Pak Dok. Yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak Kepala Desa yang hadir, beberapa kepala desa yang hadir, Bapak Kepala Dusun, yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Imam dari Kecamatan Duampanua dan beberapa imam yang ada di tempat ini. Mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan ki namata siddi per siddi, satu per satu maksudnya. Selanjutnya yang saya hormati, yang saya muliakan Bunda Bestiku yang hadir pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan sehat-sehat ki semua, Bunda. Amin ya rabbal. Wabil khusus pada Bunda Besti kami, alena Bunda Hajja Kartini Lolo. Masya Allah. Iya ko ita yonaro sudah ada mi auranya DPR RI. Amin ya rabbal. Iya. Saya lihat yang hadir di tempat ini kurang lebih 5.000 orang. Iya. Iya, ko reke-rekeng itabe, kira-kira engka ki 200, 300 tau. Takali tellu ni jolo gare. Kira-kira singangai. Sampai kali tellu ro. Insya Allah, Bunda, hajat kita akan segera dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua kita yang hadir di tempat ini, tabe, de juga makkampanye, udah mi. Iya, ko engka ki lesse, tabe. Illau doangaki ro ibu-ibu e, tabe, iya ro ibu-ibu yang kai hadir okkewe. Iya ko de tatodde alena Bunda Hajja Kartini Lolo matu e. Uwillau doangangi bottingi lakkaitta, amin ya rabbal. Iya. Iya. Deje gaga bola kuewe, tapi kita hadir bersatu di tempat ini, Masya Allah, itu artinya, tabe Bunda, tudangi. Masya Allah. Amin ya rabbal. Tapaham mana moga ji? Tapaham mana moga? Tasagamami ale, tayo bilokoi manre. Baik, hari ini kita berada di tahun politik, Besti. Jangan sampai hanya karena persoalan duit, hanya karena persoalan duit 50 mi sebbu, tabe. Napa kina? Oke, apa nak? Sangi melo makkelong. Jangan sampai hanya karena persoalan uang, tabe. Gara-gara duit mi lessei atitta lokko ri orang lain. Jangan, Bapak Ibu. Iya. Saya yakin di tempat ini insya Allah orangnya komitmen semua. Amin ya rabbal. Iya. Di tahun politik ini insya Allah di 14 Februari, jangan sampai hanya karena persoalan duit, 5 tahun ki menderita, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Oleh karenanya, tabe milau tulunga di tempat ini sebelum kita masuk di acara maulid, milau tulunga. Iya. Aja tapattamai duit caleg okko boleh. Kenroi paling taro sas, saliwenni. Dan jangan sampai hanya karena persoalan uang 100.000, melo kita todoi, jangan. Hanya karena gara-gara uang 200.000 aja. 300 sabbu sas aja. 500 sabbu sas alai. Aja, aja talai. 200 lagi sabbu. Artinya sipulung-pulung. Ya, ko engka keluargata maju, keluargata tadukung. Jangan sampai qati'ur rahim hanya karena tanggal 14 nanti yang akan menjadikan hubungan kita kepada keluarga kita terputus, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah aja. Ya, ko engka keluargata maju, keluargata tadukung. Iya ko engka bali bolata maju, bali bolata tadukung. Iya ko engka sikampotta maju, sikampotta tadukung. Iya. Apalagi pada hari ini jelas, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Hajja Kartini Lolo nomor tellu. Iya. Aku dakki je tonnang. Tapahangi. Pura manenni manre. Rasul malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. La in syakartum la azidannakum. Barang siapa yang mensyukuri nikmatku, kata Allah, maka sungguh nikmat yang aku berikan itu saya akan tambah, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, tassidekangngi. Insya Allah, yakko engka kita massidekangngi, natambaiwi Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Nalengngi motor Puang Allah Ta'ala, manfaatkan motor itu, kendaraan itu kepada jalan Allah. Kata Imamul Ghazali, tabe. Apa kata Imam Al-Ghazali? Iya minayasa syukur sidiata, iya ko iyaro yalengngi ko Puang Allah Ta'ala, dia manfaatkan kepada hal-hal yang baik. Iya. Nalengngi kesehatan Puang Allah Ta'ala, Masya Allah, kita manfaatkan. Loki mabbarjamaah. Iyaro motoro ipake lo mabbarjamaah, ipake lo galungnge, ipake lo kantoroe. Inilah yang dimaksud mensyukuri nikmat Allah. Iya ko engka ki syukurukiwi, insya Allah natambaiwi Puang Allah Ta'ala. Nalengngi oto Puang Allah Ta'ala, nalengngi bola Puang Allah Ta'ala, manfaatkan dengan baik. Itulah yang dimaksud mensyukuri nikmat Allah. Makkotoro idi, Bapak. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Tasukkurukiwi iyatu baineta, Bapak. Iyatu baineta tu pabberena tu Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka ki sukkurukiwi, la azidannakum, natambaiwi Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Oh, mega to mitau ko benenaka. Nasaba iyatu baineta tu apa pabberena tu Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka ki sukkurukiwi jancinna Puang Allah Ta'ala. Iya ko Puang Allah Ta'ala majjanci, haqqul yakin. Iya. De nampare jancinna cale'e. Iya. Tapi tania cale'ta. Cale'na kote. Oh, Kabupaten Bulukumba. Iya, bahkan engka foto caleg, Bapak Ibu, tabe. We, cungkir bale'i, yase'i ajena, yawa yulunna. Nappa naoki okoro, saya rela cungkir balik untuk kepentingan rakyat. Pret. Sisenna terpilih. De nanangka nanu kacano tona. Naselleni nomor HP-na, Besti. Iya. Tapi kita lihat tadi ini, Masya Allah. Beberapa kali saya melihat anggota DPR. Iya. Maka ega anggota DPR. Anggota DPR bawang di, namu mabbicara de nussengi. Tapi tadi ini, Masya Allah, kualitasnya luar biasa. Amin ya rabbal. Makanya untuk memilih caleg, Bapak Ibu, tabe, kapasitasnya pasti kita harus tahu. Maccaga mabbicara atau de, iya ko maccai, pada onnangnge, Masya Allah. Iya natu tatoddo. Kenapa? Karena ketika ada aspirasi kita, beliaulah yang akan membawa ke eksekutif. Lo nabawa lo pemerintah. Bagaimana caranya? Dia harus sampaikan. Kenapa? To macca memang. Apalagi dari kota ke provinsi, weh, melo silo. Sanayang, Masya Allah. Amin ya rabbal. Iya ko tau macca, makanya perhatikan kapasitasnya, perhatikan elektabilitasnya. Yang utama adalah perhatikan isi tasnya, Besti. Iya ko engka caleg de gaga duina, we, sessa jaki, soroni. Iya ko meloki mancaji caleg na de gaga duimu, hei. Pajaini. Nalemu mitu matu mujampangi, de'na mujampangiki. Napa terpilih ko. Iya, jadi tabe-tabe, perhatikan ini. Melo ko makkibua baleho doi pa, Besti. Iya. Melo ki lo silaturahmi doi pa, makanya saya selalu sampaikan. Tabe, iyaro anggota dewangnge, iyaro caleg ko melo ki lo silaturahmi, ponnoi memang ni otota golla. Ponnoi memang ni otota kopi, teng, susu, ponnoi. Iya ko loki silaturahmi, de'na ireppaiwi kasi bali bolae. De'na naireppai kasi tuan rumae. Pak biasa to engka caleg, Masya Allah, loi bersilaturahmi, loi kainrang-inrang kasi tuan rumae. Kalamanganna no okko addengi monrinna, loi kasi minrang okko si, pinrangi ka jolo gollamu. Magai engka jero caleg okko bolae he. Masya Allah, lo kasi minra golla, lo minra teng, engka mi caleg okko bolana. Wajar ketika de natoddoki magai, lisuki engkani passingae. Weh, inra gollata makkeda, hi, gara-gara iya noronna caleg sojo ero. Jadi tabe, tapudangi anggotata ko engka tama caleg, ponnoi otota. Ponnoiwi kopi, ponnoiwi teng, ponnoiwi susu. Kalau bersilaturahmi, Masya Allah, makkutana mani aga na inung tau koewe, mboe, ndoe, kopi na, anu, panokangi kopi e, panokangi susu e. Masya Allah. Inilah yang dilakukan oleh alenya Bunda Besti Hajjah Kartini Lolo, S.Pd. Amin ya rabbal. Beliau bersedekah, memanggil seluruh keluarganya, memanggil seluruh sahabatnya, "Weh, loki mai sipulung-pulung, doakan kami." Karena 40 orang yang berdoa, insya Allah akan diijabah doa kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Makkoniro kapang di. Tambai pi. Tabe. De'pa je muttama je tu masalah maulid, Ustaz. Oh iya, tajenni Besti. 3 hari setelah pernikahan Bunda Rasulullah bersama dengan ayahnya. Niga asenna ma'na Nabita? Siti Ai? Oh, Siti Aminah. Bapaknya bernama? Tapala maneng nasaba ri wettutta biccu nakkelo-kelongang indota, Masya Allah. Iya. Pada zaman dahulu kala, pada zaman Nabi Muhammad namanya. Iya, tepat taruh, Boy. Siti Aminah, Abdullah nama ayahnya, Madinah tempat tinggalnya. Jadi beliau itu tinggal di kota Madinah. Kenapa? Karena orang tua kita dulu, ya ko nakkelong-kelongangi, nadondoki, nakkelongangi dengan sejarah-sejarah Rasul. Ya, apa makkokkoe we, ananae, idondo yoko mana, nakkelongangi. Ada setan, ada setan. Wajar ko masetangang ya anakmu, Besti. Iya, Masya Allah. Wih, naputarakangi kelo. Cidda, cidda, cidda. Gerri. Tanna pagerri-gerri ko anakmu. Nyanyikan dia salawat. Nyanyikan dia sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 3 hari setelah pernikahan beliau, Masya Allah. Apa kata Abdullah? Ipudangngi ko ambo'na, niga asenna ambo'na Abdullah? Ya? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib. Dul. Pokokna, Abdullah. Dul. Ange, Pak. Makkokkoe nae loko bawai tu barammu ke Syam. Engkau pergi berdagang, kata Abdul Muttalib. Nappai kasi tellungesso purana botting. Sebagai seorang anak yang taat kepada orang tuanya, aga naseng Dul. Iya soe ka, Pak, e? Iya, Nak. Lo ka pale jolo pudangi beneku, Pak. Ih, lo pudangi, Nak. Loi napudang benena Dul. Nah, Aminah. Nasuro ka bapa je lo madangkang e. Kenro, Deng, naseng okko Syam. Oh, iye, loni, Deng. Appanna naseng makkokkoe, iye, silakan. Masya Allah. Pengantin baru, Bapak Ibu. Benneng idi botting paru tellungesso purata botting na nasuroki bapata makkedana, loko Kalimantan bawa itu lasunae, kira-kira melo gi? Ya, tapi Abdullah adalah orang yang baik, orang yang taat kepada kedua orang tuanya. Bayangkan, tellungessomi, Bapak. Botting paru kasi nasuro lo madangkang. Berangkatlah Abdullah sampai ke negeri Syam. Singkat riwayat ini, malasai. Tapi hebatnya diberikan karunia oleh Allah. 3 malam bersama dengan istrinya, ternyata monro darani alena Aminah. Tellungessoni. Westi. Tellungessoni. Engka to tu kasi tau tabe, wi, maittani purana botting depa nelengi dalle okko Puang Allah Ta'ala. Alena. Oh, Besti, mudah-mudahan insyaallah nalengi dalle Puang Allah Ta'ala. Engka to tau depa napura mallakkai, tampuni. Degaga lakkainna, ada pada zaman Rasulullah, ada. Nabi? Siapa namanya? Siti? Siti Maryam. Tapi Puang Allah Ta'ala maling. Wih, anak-anak makkokkoe melo toi nacciori Siti Maryam. Degaga lakkainna nami tampu. Kare mangga ko je tu naseng Siti Maryam je. Melo toi naccioki Siti Maryam. Tapi tellungessumi, ternyata monro darani alena Aminah. 3 bulan perjalanan Abdullah. Tapi biasana ko monro dara itu ibu e, Bapak. Wih, masessa tu. Tapi alena indo'na Nabitta ri wettunna itampu, monro dara Aminah, de siseng gaga napirasai alena indo'na Nabitta. Ini luar biasanya. Jadi sejak awal, sejak monro dara indo'na Nabitta, de memang tona tuli nyameng, memang toni napirasai Aminah, Bapak Ibu. De apa idi, baineta, Masya Allah. Ya ko monro dare 1 sampai 3 bulan. Oh, liwa masessa tong aja. Bahkan engka makkunrai mangideng, iyapa namakanja pappineddinna, iya ko naita lakkainna menre okko coppo'na lamari. Iya, engka mesti. Iyapa namanyameng pappineddinna, iya ko makkatenni ulu gondolo. Engka to mangideng makkoro. Deto gaga ko Pancarijang. Iya. Foto malasa. Makkedai Pak Wakil Kepala Sekolah to malasa. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Siti Aminah tidak merasakan apa-apa. Bahkan sampai 5-6 bulan. Masya Allah. Terdengarlah kabar Abdullah sakit dalam perjalanannya berdagang. Malasa alena. Ambo'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada umur 5-6 bulan kasi makkunraie tu, Masya Allah, maloppo-loppo ni watanna. Melo ititti lo kanang, de naulle matinro, lo kiri, wih, bases. De gaga nyameng tu kasi napirasai ibu e kasi ko 5-6 bulan ibu, Bapak. Bapak. Woi, Mang. De gaga nyameng napirasai makkunraie ko maloppo ni watanna. Iya. De gaga, padahal anu pole ko nyamengnge. Jawalana sih ini. Bayangkan sih. Anu pole ko nyamengnge, tapi de gaga kasi napirasai nyameng alena makkunrai. Itulah sehingga agama kita memerintahkan, weh, muliakan itu perempuan. Aja mukecca-keccai makkunrai nasaba mage ri wettutta ko ilaleng babuana indota, Masya Allah, liwat tu kasi sessana makkunrai. Iya. Melo illokana. Tamaki, Bu, tamaki, tamaki, tamaki. Tamaki. Karo kadera kosong pore bahasa itu. Oh, maroneng. Inrang te. Oh. Ikam butuh. Masya Allah. Melo illo kanan, melo le kiri, masus. Di umur 6 bulan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perut ibunya, tersebarlah kabar bahwa Abdullah, ayah Rasulullah, sakit, malasai. Maka dikirimlah utusan ke sana untuk memindahkan, untuk memulangkan dia ke Mekah. Tapi belum sampai rombongan ke sana, mateni ambo'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di umur 6 bulan. Iya. Di umur 6 bulan, baginda Rasulullah mateni ambo'na. Kenapa Allah, iya, mentakdirkan seperti itu? Agar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berdosa kepada ayahnya. Itu salah satu alasan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettunna melo ni mimmana Aminah. Iya. Dalam kesendirian beliau bersedih, terriwi alena indo'na Nabitta, we, kasi de gaga na kasi, sibawangnga kasi na melo na kasi mimmana. Maka diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala perempuan yang mulia dari surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada beberapa perempuan yang diutus oleh Allah. Iya. Itulah yang menemani Siti Aminah dalam proses persalinan. Iya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam singkatnya keluar, beliau dalam keadaan bersih, maka dibawalah oleh kakeknya Abdul Muttalib ke Ka'bah, lalu kemudian diberikan nama Muhammad pada saat itu. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Yang terpenting adalah tabe, bagaimana kita merenungkan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melalui tempat ini, insya Allah 15 pas jam 2, pajana. Iya. Tabe, mari kita masuk kepada akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masuk, Ibu. Masuk, Ibu. Oh, Ibu Dek. Oh, Ibu Dek. Enak. Iya, ko kuitai dari PDIP. Jelas. Ibu Dewan. Iya, selamat datang, Bunda. Pertanyaannya kemudian, kegani gangkanna acara mae? Gara-gara Ibu Dewan. Iya? Oh iya, gara-gara Bu Dewan. Baik, kita masuk kepada akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang saya ingin sampaikan, apa yang takappo tau? Namelo naki paja. Oh, masih banyak di perjalanan, Bang. Oh, pusai. Masya Allah. Iya, Ruya. Tau talipongi kai acara ewe alena bestikku monri tu.